May thla zarhkhatnak dam le lunglawm tein a kan phaktertu kan Pathian hmasa bik a min thangṭha ko seh. Rammi vialte nan dihlak Bawipa nih thlarin chuah in pe ko hna seh. Nihin hi Bawipa thi le sa hman ding kan si caah zeidang kong tampi kan chim ti lai lo i Pathian bia chungah khan tawi khawh chungin vun chim khawh le vun luh khawh tu kha kan vun i zuam lai. Thla ka vun cam ta lai. Dawtu ka pa, kan i lawm. Caan tawite nangmah nih theihter na kan duhmi na bia Bawipa a thar in nangmah nih kan theihter law, fian khawhnak Thlarau Thianghlim nangmah nih kan chung a rian ṭuan law, nifa kan nunnak ah zeitik caan paoh ah hi vawlei ah hin na rat ṭhan lai nak ding zong hi Bawipa a thar in na bia in kan theihter ṭhan law, cuticun kan nunnak hi sullam ngei tein ready tein a nungmi kan si khawhnak ding caah nangmah nih hi na bia hi thlaw kan chuahpiak ko tiah Jesuh lawm tein thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Si tukum ah tlang kan tarmi cu Jesuh nih ka ra zau lai a ti timi kha hika hin kum 2026 chungah Bawipa nih hi a bia hmang in Khrihfabu theihter a kan duhmi a si caah hihi tukum chung ah hin thawngṭha kan chim tikah focus deuh in hi topic hi chim siseh tiah kan timi a si i zumtu kan nunnak ah hin kan theih kan hngalh awk bak a simi zumhnak hrampi an um. Cucu rawl kan ei pah zongah, rian kan ṭuan pah zongah, khoika kan kal zongah, bawlung kan chuih pah zongah, zei kan tuah pah, kan i sik pah zongah khan mah zumhnak hrampi tal cu kan i cinken peng hau. Cucu a hleice in Bible nih kan zumh awk hrimhrim a si dingmi a kan chiahpiakmi an um. Ka vun chim manh lai kha. Number one, pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun Bible hi Pathian thawchuah hnawhmi a si, Pathian bia a si tiah zumh bak ding. Maw, cucu zumh bak ding. Ka pom ning a si lo. Ah, hihi cu kei ka pom lo, an ṭialmi hi ka rel ka rel tikah hin mah hi cu amah le mah aa kalh e ti bantukin ruah lo ding. Bible hi zumh bak ding. A hlan ahcun Bible hi kan zoh i kan rel i kan pom ning a si lo cun kan zum lo cu. Hihi cu kan nih nih kanmah he aa sai lo, anmah ca si, anmah bu ca si, anmah vei zumhnak ca si tiah kan rak ti si lo. Bible hi aa kalhmi pakhat hmanh um lo. Bible hi a hmaan lomi pakhat hmanh um lo i a dihlak in Pathian nih thawchuah hnawhmi Pathian bia a si caah kan zumh bak ding a si ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Pahnihnak, Adam ruangah misual kan si ti kha fian a hau. Kan fian lo a si ahcun pahnihnak Adam a simi Jesuh Khrih khamhnak hi na fiang kho lai lo. Cucaah cun kannih kan zumhnak si lo, kannih kan pommi a si lo ti duh hlah. Bible nih fiang tein a kan chimhmi cu Adam ruangah vawlei ah hin vawlei mi vialte hi sualnak nih a kan uk. Sualnak ah thongthlak kan si, misual kan si i pahnihnak Adam a simi Jesuh Khrih thawngin khamhnak, luatnak kan hmu, zungzal nunnak kan hmu ti hi Bible cawnpiaknak a si i cucu pahnihnak ah kan zumh dingmi. Number pathum, pathumnak cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih hi virgin birth a si. Jesuh Khrih hi ngaknu thianghlim nih a hrinmi a si ti kha kan zumh a hau. Bible nih fiang tein a kan chimhmi si. Hihi mi tampi nih an doh i biaknak dang zong nih an dohmi a si. Sihmanhsehlaw Bible nih fiang tein a kan chimhmi cu, sihmanhsehlaw fa a hrin hlan tiang nu le va an si lo. Fapa a hrin cu Jesuh nih Jesuh tiah Joseph nih a sak. Zo law, fa an hrin tiang nu le va an si lo ee ti. Cucaah cun Jesuh Khrih hi virgin bakin, ngaknu thianghlim bakin hrinmi Thiang Thlarau fa a si ti kha kan zumh hrimhrim mi a si. Palinak cu zeidah si? Jesuh cu vawlei misual ruangah vailamtahnak ah a nunnak a pek i. Nithum hnuah a tho ṭhan, a nung ṭhan, zungzal in a nung i pa orhlei kam a ṭhu cu cu kan zumhnak hrampi a si. Jesuh Khrih a tho ṭhan ko ti kan zumh lo a si ahcun Khrihfa kan si rih lo tinak a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi thihnak in a tei i a tho ṭhan bakmi zungzal a munmi Pathian a si ti kha kan zumhnak hrampi ah philh awk a ṭha lomi a si ve. Zeidah si rih ti si ahcun minung nih hin kanmah tein thil ṭha kan tuah kho lo. Thil ṭha na tuahmi hi nangmah nih na tuah khawhmi a si lo, nangmah sining na tuahmi si lo i aho thawngin Jesuh Khrih thawng lawnglawng in thil ṭha a tuah khomi kan si ti hi Baibal cawnpiaknak si. Kha Johan ngan hlei nga hme panga mitsur ruang cu keimah hi ka si a nge cu nanmah hi nan si ahohmanh ka chungah a um i kei zong an chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai lai a tlai khomi a si zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Jesuh Khrih loin theitlai khawh a si lo, zeihmanh tuah khawh a si lo, kan chung i Khrih a nun lawnglawng ah hin Khrih ziaza timi thil ṭha kha a chuak khomi kan si caah kannih cu Khrih thawngin thil ṭha a tuah khomi ceu kha kan si ti kha kan zumhnak hrampi a si fawn. Cun paruknak ah cun zeidah si? Jesuh hi a pum hrimhrim in a ra ṭhan lai ti hi zumhnak kan zumhnak a biapi taktakmi a si i Olive tlang in a rung ṭum ṭhan lai ti hi Bible nih fiang ten lamkaltu ngan pakhat hme 11 12 chungah khan a kan chimhmi a si. Olive tlang in a rat ṭhan lai nak hi Bible hi khuaruahhar a sining cu Prophet Zechariah chan lio hin rak chim ciami a si cu Jesuh Khrih a ṭum lai nak ding hmunma tiang khin chim cia dih a si. Zechariah ngan 14 he pali khi ni ah cun a ke cu Olive tlang cungah a dir lai. Cu tlang cu Jerusalem in nichuah lei ah ral en in a ummi a si. Cun cu tlang cu nichuah lei in nitlak lei ah a kalmi horkuang thukpi nih cheu hnih ah a cheu lai. Tlang cheu pakhat cu chaklei ah aa thawn lai i a dang cheu pakhat cu thlanglei ah aa thawn lai. Cheu hnih ah cheu lai te. Mah zong cu khuaruahhar a si. Jeremiah hi Zechariah chan hi khi kum 600 700 lio caan a si i atu Jesuh Khrih a ṭum lai nak ding Olive tlang hi aa cheu lai a ti cu. Ma cucu ca ka relmi a mak ngaingai mi cu atu hi tourist pawl hi te khi khualtlawng a vakvai pawl hi vawlei cung i minthannak hmunhma tete ahin hmun kip ah an vak khualtlung an tor a pah in an i pah ciwui bak kha si mu. Olive tlang te hna hi mi nih an panh ngaimi si cu. Asinain nihin ni caan ah nihin ni tiang ah hin cu hmun ah restaurant an phuan i hotel an phuan i dawr ngan pipi a um i sika ngai in um ti um lo. Cucu zei ruang ah dah si tiah research an tuah tikah thil pakhat dawr an tuah tikah zei ka ti lai hmunhma pakhat khat hi hi cu vei sipuai tuahnak a ṭhan ti tikah hmun tampin kap tampin an zoh tikah a donghnak ah an prove i a donghnak pakhat te tangmi cu vawlei tang i a zohtu pawl archaeologist pawl nih khan an zoh tikah ha hi cu a zeitik caan paoh ah linghnin fak taktak in a tlung kho i a kuai khomi a si an ti caah ahohmanh nih an khunh piuh lo ma khakha. Dawr zong tuah khawh si lo, zeihmanh zuar khawh si lo, tuah khawh si lo, zeicahtiah a ching mayui zeitik caan paoh mah tlangpi kha a kuai kho ti si cu. Cucu Bible nih fiang ten aa ṭhen lai ti a rak chim cia bakmi si. Bible hi khuaruahhar taktak a si. Cucaah cun zeidah chim ka duh ti si ahcun kan Bible hi lunghrin awk pakhat hmanh a um lo i Bible bia bak hi kan i tlaihmi hi kan palh bak lo ti kha vun chim ṭhan lengmang ka duhmi si. Zeidah siri ti si ahcun pasarihnak cu biaceihnak a um lai. Cucu kan zumhnak hrampi si. Kan thi hin va dih selaw kan duh paoh in kan nun lio caan ah khan kan duh kan ei kan ding kan duh paoh in kan um hnga i biaceihnak a va um ti lo ah khan cun a va poi hnga lo i a va miat ngai hnga cu. A poinak pakhat te cu kan thi tikah a va dih lo i biaceih ding a tang rih cu. Cu biaceihnak ding cu zeidah si? Misual hna, zum lotu hna biaceihnak, zumtu hna zong biaceih ṭhiamṭhiam. Zumtu hna kan nih biaceihnak cu zeidah si lai? Vawlei i kan tuahmi kha zei pawl dah Pathian caah kan pek, kan chanh, kan ṭuan, kan i pekmi vialte kha laksawng pek um te lai cu. Cucaah cun zum lotu ca siseh, zumtu ca siseh, biaceihnak hi a um lai ti kha Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi si. A donghnak pariatnak cu zungzal nunnak hi a um hrimhrim ko. Zungzal nunnak hi a um hrimhrim ko ti hi a donghnak i kan zumhnak hrampi a vun chim ka duhmi si. Zeicah kan ti si ahcun kan thih hnu ah hin kan pum hi hi kan pumpi cu a der si ko hmanh seh, tar ko hmanh seh, rawk ko hmanh seh law kan thawh ṭhan tikah cun thlarau pum in kan tho ṭhan lai i a dermi kha an ṭhawng lai, a tarmi kha an no lai i nihin ni samnak kan si kan thu lengmang mi zong hi thuh hau ti lai lo, hatu kan i bunh lengmang mi bunh hau ti lai lo. Kan thi kan thawh ṭhan tikah cun thlarau pum in a no pengmi bantuk khan kan tho ṭhan lai. Pathian nih mi hmasa bik Adam le Evi a ser hna bantukin nungak tlangval bantukin ṭhawng ngai in zungzal ah cun Bawipa nih kan pum hi a kan thlen te lai. Kan ngakchiat lio cun kan ha tlung tikah hin papalak kha e kha ka ha chia i lak law na ha ṭha rak ka pe law kan te. Kan ha vun kheu si lo le chantling tangah khan kan chiah i kan fale le bang cu phaisa kan chiah piak hna i a fangkul kan hmuh tian i lawm. Ha ha tlung ten ha zong um lai lo, ka mit a ṭha ti lo e ti zong a um lai lo i Bawipa nih kan pum hi thlarau pum in a thlen lai i a ṭhawngmi a nomi zungzal a nungmi kan si lai ti hi kan zumhnak hrampi. Khoika hmun kan kal zongah, zei kan tuah zongah, cucu kan i cinken zungzal ding le kan zumh ding ah cucu hmasa bik ah vun chim ka duh i cu lakah tukum i kan i tarmi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh hi a ra ṭhan lai, a ra ṭhan zau lai, a rau lai lo ti kha nihin tukum ca hin kan vun i tinhmi a si. Be ready, Jesus is coming soon. Silole ready for Christ return. Jesuh Khrih a rat lainak ding kong hin timh cia tein um usih. Jesuh Khrih a rau lai lo, a ra colh lai fawh ti kha ni tukum i kan tlangtar a si. Nihin tawite vun chim ka duhmi cu Matthai a ngan 24 a hme 36 in 44 kha base in tawi tein pahnih thum tein thazaang vun in pek ka duhmi hna a si. I atu ka vun chim bantukin kan zumhnak hrampi pakhat a simi cu Jesuh Khrih a ra ṭhan lai, a ra ṭhan zau lai ti kha si. Matthai ngan 24 he pathum ah cun cun Jesuh cu Cun Jesuh cu Olive tlang i a ṭhut lioah khan a zultu hna kha anmah lawng tein an ra i hihi zeitik ah dah a si lai? Cun na ratnak ding hmelchunhnak le atu chan donghnak ding hmelchunhnak ah zei thil dah a um hna lai tiah an hal. Jesuh hi khuaruahhar a sinak cu atu bantukin vawlei ah khi chan a dongh lainak kong ka ra ṭhan lai a timi kong bianabia a phi a pekmi hna he mizapi si loin a zultu peng kha bianabia a chimmi kha a sullam a chimh hna, a rat lainak ding kha a zultu a chimh hna i a zultu deuh lengmang kha a chimh hna. Atu zong ah hin chan donghnak, atu chan chan donghnak hi zeitik dah si lai ti kha an hal tik a zultu sinah a chimh hna ee a ti. Cutikah Matthai 24 chung kha Jesuh Khrih nih a vun chim thluahmah mi an si. Namba pakhatnak ah cun zeitindah ti, keimah hi Messiah ka si tiah mi tampi kha an hlen hna lai ee ti ka rat lai ahcun zeidah si rih? Lamna in an i tukmi thawng, lamhla in a tukmi thawngpang nan theih lai. Ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai ee ti. A kenkip in mangṭam a tlung lai a ti. Keimah ruangah mi vialte nih an in huat hna lai ee ti. Profet tampi an chuak lai i mi tampi kha an hlen hna lai ee ti. Ṭhatlonak kha a karh tuk lai caah mi tampi cu an dawtnak kha a zor lai ee. Nal prophet nal Messiah le nal prophet kha an chuak lai i Pathian mithiam hna hmanh kha a si khawh chung ah a si khawh ahcun hlen khawhnak ding caah hmelchunhnak le khuaruahharnak ngan ngan an ser hna lai. Miphun vialte hna sinah vancung pennak thawngṭha hi khuazakip ah chim a si lai. Caan har a donghnak cang a dongh caan Ka i ni cu a mui lai i thlapa cu a ceu ti lai lo. Arfi cu van in a tla lai i vancung thawng cu an i hnin lai. Vancung ṭhawnnak cu an i hnin lai. Cun mi fapa hmelchunhnak kha van ah a lang lai. Khi tikah vawleicung miphun vialte kha an ṭap lai i mi fapa cu lianngannak le sunparnak he vancung in a rat kha an hmuh lai. Jesuh Khrih nih hin a rat lai tikah hin zei pawl dah a cang lai, zei bantuk sign dah nan hmuh lai ti kha a cawnpiak hna, a chim hna i cu vialte hnuah cun mi fapa hi a ra lai ti kha a vun chimhmi hna a si. Sihmanhsehlaw hika hin khuaruahhar a simi cu a rat lainak ding i a rat lai i thil a cangmi thil vialte kha a chimh dih hna nain a chimh hna lomi a biapi taktakmi pakhat te um. Cucu zeidah si ti si ahcun zeitik ni set ah dah ka ra lai ti a chim hna lo. Zeitik ni, zeitik caan, zeitik kum a chim hna lo. Cucu khuaruahhar ngai a si. A rat lai i a cang dingmi paohpaoh cu a chimh dih hna. Sihmanhsehlaw a ni le thla te khi a nganh a chim bak lo. Ka hin ka vun rel hmanh lai kha. Mathai 24 36. Asinain a ni le caan cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo, Fapa zong nih a hngal lo, Pa lawnglawng nih a hngalh ee. Mah cucu te cu a kan buaitertu bik cu si cu. A rat lai ding ah hin zei pawl dah a tlung lai, zei bantuk thil sign dah kan hmuh lai ti hi cu tampi a chimh hna, tampi a cawnpiak hna. Atu zong ah hin tampi kan pawng kan kam ah kan hmuh. Asinatein a nganhmi te cu a biapi taktak, a biapi bikmi cu a ni le caan belte cu ee vanmi zong nih an hngal lo ee, Fapa zong nih a hngal lo i Pa lawnglawng nih a hngalh ee. Hika hin biahalnak ṭha taktak cu zeidah si ti si ahcun ziah Jesuh Khrih cu Pathian a si ve lo maw? Ziah amah nih a hngalh lo, ziah amah rat caan cu amah hmanh nih a hngalh khawh lo. Ziah Pathian a si lo maw? Zeitin na ka hngalh lo ti khawh? A hngalh lomi pi cun ma rat lai? Pathian a si tiah zakhat zakhat kan pom ko ṭung, zei ruang dah hngalh lo ti kha question ṭha ngaingai si. Ma cucu hal awk tlak taktak mi a si. A hmaan bak. Jesuh Khrih hi Pathian a sinatein minung sining a vun i hrawm tikah amah ah hin sinak pahnih a um. Pathian sinak zakhat ah zakhat a ngeih. Cu bantukin minung ah a vun can caah minung sinak zong zakhat ah zakhat a ngeih. Cucaah a cawnpiaknak Jesuh Khrih bia chimmi khi zoh u law a caan ah cun Pathian a sinak bakin a chimmi pawl bia an um. Cu bantukin minung a sinak bakin a chimmi bia zong an um cu. Cucu ṭhen thiam a hau Bible kan rel tikah maw? Atu cu zeitin na ti ti si ahcun ah zei ka ti lai? Mi fapa zong nih a hngal lo i pa lawnglawng nih a hngalh e ti, keimah cu ka hngal lo e a ti. Cucaah cun hi zeitindah chim ti si ahcun Pathian a sinak in a chimmi si loin minung a sinak in a chimmi bia a si. Tahchunhnak ka vun chim hman lai kha. Tahchunhnak atu God is omnipresent te, khoika hmun paoh ah Pathian hi a ummi a si. Te Jesuh Khrih cu Pathian a si maw? Si. Sihmanhsehlaw takpum in a rat rat cang caah, minung sining a hrawm caah a voi khat ah hmun zakip a um kho lo cu. Ka vun tuak hmanh u law, Pathian a si maw? Si, Pathian sinak a ngei. Sihmanhsehlaw minung ah a rak i can cang caah Pathian cu hika um zong khi hmun kip ah a voi khat a um kho. Asinain taksa ah kha Pathian kha minung a rung i cangmi Jesuh Khrih kha cu taksa sinak aa hrawm cang caah a voi khat ah hmun kip ah um kho lo. Tahchunhnak ah Jericho a um bu khan Jericho a um bu khan zei ka ti lai Jerusalem ah a um kho lo taksa a si ca mu kha cucu kan theihthiam ding ah a pahnihnak ah Pathian cu omniscient zeizong vialte a hngaltu Pathian a si. Sihmanhsehlaw takpum in a rung ṭhang i takpum in nupa chungin a chuakmi a si caah a fimnak, a thiamnak, a sign, a theihhngalhnak hi limit a si ve cu. Kha ka vun rel hmanh lai. Luka ngan 2:52 cun Jesuh cu pum lei in siseh fimnak lei in siseh a hung ṭhang i duhsa tein a ṭhang ve mi si cu. Zakhat ah zakhat hika hin a tling dih colh lo. Minung a si caah mu minung sinak a ngeih caah. Cucaah cun atu i bia a chimmi hi the son of man timi mi fapa minung sinak in a chimmi a si caah pa lawnglawng nih a hngalh ee ti amah kha minung a sinak langhter in a chimmi bia a si caah fapa zong nih a hngal lo ee a tinak a si. Cucu Bible kan rel tikah zei ruang dah Pathian a si ko ṭung, zei ruang dah ka hngal lo a ti khawh, zia Pathian he an i tluk lo maw ti kha question um khomi a si caah atu i a chimmi hi a minung sinak in a chimmi a si. The Son of Man, minung sinak in a chimmi a si ti kha pakhatnak ah kan hngalh ding ah vun chim ka duh. A pahnihnak ah Zeicahtiah keimah nawl in Johan a ngan 12 a hme 49 Zeicahtiah keimah nawl in ka chim lo, ka chimmi cu a ka thlahtu ka pa nih na chim lai tiah a ka fialmi kha an si. Jesuh Khrih nih hin amah nawl in amah duh in bia a chim lo i ka pa nih hin na chim lai tiah a ka fialmi te lawng he kei nih cun ka chim ee a ti. Cucaah cun caan tampi ah cun Pathian nih hin thuhmi a ngei cu. Minung a kan theihter duh lomi minung nih an theih a hau lo tiah amah Pathian nih theihter a kan duh lomi a thuhmi bia a um. Cucaah cun atu tan zong ah hin Jesuh Khrih hi zeitik ah a rat lai, zeitik ni le caan a rat lai ti hi Pathian nih a thuhmi a si. Cucu zei ruang ah dah kan hngalh lo tiah buai lengmang lo ding. Bawipa nih a thuh i a thuhmi si ko. Kan hngalh awk a ṭhat lomi si Pathian nih a theih ciami a si caah a rak thuh ko caah hngalh lengmang hi i tim duh hlah usih. A kan hngalhtermi hmanh kan hngalh cawk lo hi, kan hngalh ṭhi ṭha lo hi. A thuh komi hngalhter a kan duh lomi a si ti tu kha kanmah nih hin kan fian a biapi tuk hringhran. Pathian nih hin a kan hngalhter lomi thil tampi um cu. Tahchunhnak ah Bible chungah khan Abraham kha kan kammi ram ah kal a ti tik a kammi ram cu zei si a hngalhter cia lo cu. Atu ah hin na zaw te lai cu a ṭhumi kan dihlak keimah zong hi kan zaw te lai. Asinain zeitik na kan zawt lai kan hngalh ṭung lo. Pathian nih a kan hngalhter lo cu. Kan thi te lai. Kan thi hrimhrim lai. Zeitik kan thi lai ho dah hngal? Khoika hmun dah kan thi lai kan hngal cia maw? Hngal cia hlah. Zei zawtnak dah kan thi lai kan hngal cia maw? Hngal cia lo. Cu bantukin Jesuh Khrih a rat ni le caan hi Pathian nih a thuhmi a si. Hngalhter a kan duh lo. Pathian nih hin Jesuh Khrih a rat ni le caan hi kan hngalhter selaw maw? Zeitindah nan ruah? Atu hi khoi a ra dengmang cang lai i thla khat hrawng a dun ka piang thar te ko lai poi lo ka duh paoh in um rih ning. A zarh khat hi a duh hrawnghrang in maw Pathian bia cu vei ah ka hruhsei ka kai te lai kham ka fiang te lai kan ti lai i eh kan dai kan duh paoh in kan um lai i cuti cun Pathian nih hin zei paoh te hi kanmah nakin a hngalmi Pathian a si caah hi ni le caan te hi hngalhter a kan duh lomi a thuhmi hi kan ca a ṭha tukmi si cu. Cucu a zungzal in kan i ready nak ding ca Bawipa nih hin hihi a rak thuhmi a si. Deuteronomy a ngan 29 he 29 ah aa thupmi thil hna cu Bawipa kan Pathian ta an si a ti. Cucaah cun hi Jesuh Khrih a rat lai ni le caan Jesuh Khrih nih a hngalh khawh lo, Jesuh Khrih nih ka pa lawnglawng nih a hngalh i fapa zong nih a hngalh lo a timi hi a chim duhnak pahnih. Number one, minung a sinak in a chim. Number two, Pathian nih a thuhmi a si caah a chim lomi a si ti kha hihi pakhatnak ah vun langhter ka duhmi a si. Mi tampi nih hin Jesuh Khrih a rat lai ni le caan hi a phunphun in cutik a ra lai, kan tuak kan tuak tikah, Bible kan tuak tikah cutik hrawng a ra lai ti an ti. Voikhat cu kum 2000 lio ah khan an ti, evangelist pa he kum 2000 ahcun, AD kum 2000 ahcun vawlei caan a dong cang lai ti ka hmun zakip ah hin a chim thluahmah ti, thawngṭha chimnak paoh ah, mi sin paoh ah a chim thluahmah ti si. Kum 2000 cu a vun phan. A zei vawlei caan dongh nemmam cu amah ning kel te si ko. Cu tikah cun zuri pawl nih khan bia an chalh an ti, evangelist pa kha. Kha siapa, zu hmanh ṭha tein kan in ngam lo. Vawlei caan a dong lai, a dong lai na ti. Ṭha tein zu hmanh kan ding ngam lo. Na kan ṭihter. Kan in velh lai an ti ti si cu. A timi hna cu nanmah ruangah pei Jesuh Khrih cu a ra natein a kir ṭhan. Nan pianthar lo a theih tikah, hmuh tikah a kir ṭhan, tu hi caan an pek ṭhan hna ti. A va kal ṭhan i upa pawl nih khan an chalh ve ti si. Zei ruang ah dah ma cu cun a kan hlen, upa pipi cawnpiaknak ah ma cu cun a ra lai, ra lai a rat ṭung lo ti. Keimah nih Bible ka tuak ning le Jesuh Khrih a tuak ning aa khat rua lo a ti. Amah tein Bible hi a tuak ve, Jesuh Khrih cu mah ni bak ah cun a ra lai a ti. Kanmah minung nih hin tuak phun si lo, Pathian nih a thuhmi a si. Caan tampi ahcun cutik ni bak ah, khatik ni bak ah nal prophet ṭheuṭheu, nal pawl ke duh paoh i biachim pawl nih an chim tawn. Bible hi Pathian nih theihter a kan duh lomi cu dai tein um i Pathian kut a chiah phot ding tu kha si. Cucu nihin zongah hin Jesuh Khrih a rat ni le caan a kan hngalhter lomi hi minung sinak in a chimmi a si. Number pahnihnak cu Pathian nih a thuhmi a si caah a chim lomi a si. Pathian lawnglawng nih a hngalhmi a si ti kha pakhatnak langhter ka duhmi si. Pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun people were not ready for the flood in Noah's days. Noah ni le caan lio bantuk kha si lai e a ti. Noah chan lio i buanchukcho bantuk kha si lai a ti. Jesuh Khrih nih a rat lai ni le caan cu a ni cekci cu a chim lo, a caan zeitik caan set na si ti cu a chim lo na tein, a chim lo na tein hika hin a vun langhtermi cu asinatein Noah chan lio buanchukcho bantuk a si lai e a ti. Mah te kha vun langhter. Bible ka vun rel hmanh lai kha. Mi fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai. Tilian a tlun hlan Noah lawng chung i a luh ni tiang kha an ei, an ding, an i ṭhi, an i um i tilian a hung tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha cu zeihmanh an hngal lo. Mi fapa a rat tikah cun cu bantuk cun a si lai. A ni le caan a chim lo natein Kawl holh kan chim si ahcun a zeih te a thlam a piah hna cu zei bantuk si lai ti kha a kawng a taktak a chim hna lo natein a zeih a thlam kha cu a chimh hna. Cucu a chimmi hna cu zeidah si? Ka rat lai ahcun, ka rat ni ahcun Noah buanchukcho bantuk a si lai ee tiah ṭha tein a thlam kha rak chimh ciami hna a si. Noah buanchukcho a tlun lio ah hin ahohmanh an i ready lo. Ahohmanh ralring tein timhcia tein an um lo. Aw, kha bantuk a si lai te. Hika hin ka ruahmi cu Noah le chungkhar nih khan te Pathian bia khan vun theih tikah khan kha lawng na sak lai i vawlei hi tin ka ṭawl lai tiah minung kha an lung i thleng hna seh law ti kha a duh caah khan Pathian nih khan Noah bia chim tikah Noah nih khan zeiti nifate a chunghar he khan lawng an sak. Minung si ahcun khua tlawmpal tal ruah ahcun ah hi kum ni khat zong si lo, thla khat zong si lo, kum caan saupi ma hi hi lawng an sakmi hi a taktak zong a si kho ko tiah Jesuh vei tilian hi a tho taktak ko lai tiah an ruah awk te khi si cu. Fim ko ahcun mu. A pahnihnak ah vei Noah nih timi hna cu kha buanchukcho hi ruahpi a sur lai fawh hi vawlei tin ka ṭawl lai tiah Pathian nih a ti tiah thawng a thanhmi hna kha ah hihi a si kho ko tiah ti ding si cu. A si lo cucu um rih seh. Saram a khuah khuah in a ti. A sa hi a khuaruahhar si cang cu atu cu chim men si ti lo. A tak bakin lawng an sakmi chungah khan saram kha a khuah khuah bakin an vun luat an vun luh cuahmah tikah mah kha khatal khan cun a si tak tung ti dang ti ding kha si cang. Zeihmanh el awk um ti lo. A khaleng sign a khaleng i hmelchunhnak zeidang dah a hau ti si lo maw? A khuah khuah bakin an luh tiang ah hin an ding, an ei, an i ṭhi, an i um, an i nuam e te. An zum kho bak lo. Ruahpi a sur lai a ti zong ah hin a ruahpi cu a va sur ko hmanh ah no ah sur ko seh. Ni sawm lio hi vawleipi a khuh dih lai ti cu a si kho lo mi bia hin a chim e. Mihrut pa ti awk hrim khin anmah chan ahcun a rak si cu. Khakha sign pawl kha a rak Pathian in a pek thluahmah ko hna nain ahohmanh aa ready mi an um lo. Cucu khuaruahhar ngaingai a si. Cucaah cun cu sign pakhat hmanh a tlungmi vialte kha an zumh lo caah an zeihmanh a poi lo caah Pathian nih cun ruahpi a surter i ti nih a fenh dih hna ee. Pathian bia zum lomi kha ti nih a fenh dih hna ee a ti. Nihin ni zongah hin kan pawng kan kam zoh tikah hin te sipuayi a tla eidin awk a ngei lomi an tor thil man a kai ning khuaruahhar ral an i do kanmah Hakha tiang kanmah Laimi tiang khoika hmun paoh ah pengkhat le pangkhat an i tu lai timi tunai ka relmi vialte kha atu hi a tling ngawt dih cang. Ah kei cu ka thei lo i ti ter awk a ṭha ti lo, kei zeihmanh ka theih ṭung lo ti awk a ṭha ti lo. Kan mit in kan hmuh, kan hna nih kan theih, hi leng ah Pathian nih zei sign dah a tuah ti lai? Zeidah kan herh ti? Sihmanhsehlaw hika hin kha lio ah khan an rak zum bak lo ti, a khua khua in saram lawng chung an luh tiang hmanh ah khan an ding an ei, an duh paoh thil an tuah ee. Nihin ni zong a zumtu tampi vawlei hi Pathian nih hin sign tam tuk a kan pek cang i Jesuh a rat ṭhan lai nak ding hi a tling thluahmah cang. Kuat hnih Peter a ngan pathum he paruk in pasarih ahcun vawlei hlun a hrawktu cu ti ṭhiamṭhiam buanchukcho ti kha a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia ṭhiamṭhiam nih cun atu i a ummi van le vawlei hi mei in hrawh awkah a zuah rih hna. Pathian zei i a rel lomi hna an biaceih a si ni le a si ni le hrawh an si ni caah cun zuah an si. A voikhatnak vawlei kha cutin Pathian nih hrawh cang sihmanhsehlaw nihin ni ah hin hi kan vawleipi hi biaceih ding ah hin Pathian nih timhcia tein mei in khangh ding in a zuah cang ee. A zuahmi hna. Zumlotu hna caah hin nihin hi mei khangh ding ah zuahmi kan si ti kha Bible nih fiang tein a kan chimhmi a si. Atu i vawleicung ram ngan pawl i an ngeihmi nuclear weapon pawl hi hmet dih cio hna seh law vawlei hi minute ṭem second ṭem ah pei tapcam ah vei ah mei tili a cang dih ko lai cu si ko lo maw? Kanmah dai tein kan um ko zongah an hmeh hnu hnu cun khoika dah kan kal hlei lai? Vawlei leng ah khoika dah kalnak kan ngeih? An ngeihmi cio te kha vun i tawng hna cu a dih ko cu. Thaizing zong a dih kho cu, hmaikum zong a dih kho. Mei tili nih hin vawlei hi zeitik caan paoh ah hin a alhter khawh i mei tili a cang kho ti hi nihin atu chan atu lio te bak ah hin vawlei thil sining a si. Mah cucu el awk ṭha bak lomi a si. A kan nih kan hngal ṭung lo, kan nih kan theih ṭung lo, a ngah lo, a ngah lo. Pathian nih hin zei paoh te hi caan a ngeih dih. Plan a ngeih dih. Atu hi a sign pawl hi a tling thluahmah cang. Pakhat hnu pakhat in a tling thluahmah cang. Nihin ni caan ah Jesuh Khrih lawng chungah a lut rih lomi ca cun ngaihchia ngaingai caan si. Atu hi caan donghnak caan par kan phan. Nihin ni caan tiang hmanh i Jesuh Khrih panh a duh lomi, Pathian sin i kir a tim lomi caah cun ngaihchia taktak caan a si. Zeicahtiah caan hi zeitik a si lai ti hi ka pa lawnglawng nih a hngalh ee. Ready tein um u ti. Ready tein um ding kha Bible nih ṭha tein a kan chimhmi si. Biatak taktak Jesuh Khrih lawng chung i luh caan a phak tik i Pathian nih kha lawngpi kha a inn ka dawrpi kha a vun hrenh cang a si ahcun zeitluk i kan ṭah zongah zeitluk i kan i ngaihchih zongah it is too late, a tlai tuk cang. A ngah ti lo, tlai tuk cang. Cucaah cun nihin hi campar taktak ah kan um lio a si. Tilian a hung tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha cu zeihmanh an hngal lo. Mi fapa a rat tikah cun cu bantuk cun a si lai. Atu ah hin kan chimh hna i nan ruah lai i mah hi cu chim cio peng si ko tiah a timi zong nan um lai cu. Kan ngakchiat te nan kan chim pengmi si hi cu atu tiang vawlei caan zong a dong bal hlei lo i chim pengmi a si tiah kan ti khawh men. Sihmanhsehlaw ka u le nau hna, nihin ni caan tiang vawlei caan a dong rih lomi hi, vawlei mei i khangh a si rih lomi hi, nangmah le keimah zungzal kan chungmi kan thlarau ca hin Pathian nih velngeihnak caan a kan pek ca si cu. Hi velngeih caan hi zeitik caan paoh a dong kho. Vawlei cung thil paohpaoh i thoknak an ngei, donghnak an ngei dih cu. Cucaah cun cu lawngpi khar a si hlan ah, tilian lakah kan fenh hlan ah, thihnak biaceihnak hmun ah an kan kalpi hlan ah, nihin hi Bawipa sinah kir caan a si, Bawipa fu caan a si, i ngaihchih caan a si. Jesuh Khrih lawngpi chungah hin luh caan a si. Cucu caan donghnak lei ah hin sign tampi Pathian nih hin kan pawng a chia liangluang a tlinter cuahmah ko naten nihin ni caan tiang kan lung a khawn rih a si ahcun, lawngpi khar a si ahcun, zeiti hmanh in kanmah nih kan nunnak hi pakhat hmanh kan i khamh kho lai lo ti hi vun chim ṭhan ka duhmi si. Pathumnak ahcun some will be taken, others left. Pathumnak cu 40 41. Cu caan ahcun mi pahnih lo ah an rian an ṭuanmi hna lakah pakhat cu kalpi a si lai i pakhat cu tantak a si lai. Nu pahnih sum an su hna, nu pahnih sum a sumi hna lakah pakhat cu kalpi a si lai i pakhat cu nganhtak a si lai ee. Hihi Khrihfami zumtu kan i cawnpiak ning le a sullam kan leh ning he aa vun i khat cio lo. A sinmi, a simple taktakmi a si natein kan vaivuanh lengmang tawnmi a si. Hika hin zeidah vun ti ti si ahcun minung pahnih, khua hnih, khua khat minung pahnih an um lai, pakhat ngan a si lai, pakhat kha a kalpi lai e, taken a si lai te, pakhat cu left si lai te. Bible hi a dihlak in ma cucu si cu. Hi lawng a si lo. Bible rel thok in a dong tiang ma cucu khua lawng te cu kan si ko. Pakhatnak ah ho le so ho le ho an si, Pathian le Satan an si cu. Pahnihnak Kain le Abel, Isak le Ismael, misual le miding, khamh a simi le khamh a si lomi, hell le vancung, rawl kung le belh, sal ṭha le sal ṭha lo, thetse cung i inn a sami le lungpi cung inn a sami, ngaknu pahra kong ah a hrutmi ngaknu le a fimmi ngaknu. Bible hi a dihlak in kap hnih lawng tein kalmi kan si. Atu zong ah kan innchungkhar zong ah Khrihfabu zong ah hin tampin ruat duh hlah, kap hnih pahnih te cu kan si ko. Zungzal hremhmun ma kan kal lai, zungzal vanram dah ma cu te cu kan donghnak ahcun thil pahnih te cu si ko. Jesuh Khrih zong nih hin khi tahchunhnak a pekmi rel dih u law mah cu cu si ko. Zungzal in biaceihnak ahcun thil pahnih te cu si. Atu zong a timi cu zeidah si, sum a sumi chungah khan pakhat kha ngan a si lai, pakhat a kal lai ti. Lo a kalmi kha, lo a thlomi kha pakhat ngan si lai, pakhat kal a si lai ti. Zeihmanh a thu sanmi um lo e. Jesuh Khrih cawnpiak ning te, vawlei thil kan ding te kha hika hin a vun chim ṭhanmi a si. Hika hin biahalnak ummi cu kannih hi nganhtak maw kan si lai maw, kaltak maw kan si, sorry, a kal ding dah, taken dah kan si lai ti kha kan rak buaimi cu si. Voikhat cu bia an rak hal ve ti si, evangelist pa kha ṭhan ah bia an hal i, siapa, Biahal ding kan ngei te. Aw si maw vun hal tuah te. Bible chungah khan mi pahnih sum an deng ding. Pakhat lak hlo a si ding i pakhat cu tanta a si ding. A vun hal an ti. Pakhat cu lak si lai, pakhat cu kaltak si lai. Kei hi atu hi ka nupi nih a ka thih tak cang. Ka fale inn dang an um dih cang, van ngei fan ngei cang. Keimah lawng lawng inn ah ka um. Sum ka suk tikah hin keimah le ka sum lawng kan si. Ma cucu Jesuh Khrih ra selaw ka sum mon cawi lai, keimah mon ka cawi lai ti a ti. Jesuh Khrih nih hin a chim duhmi cu a kha bantuk si loin zeidah chim duh ti ahcun vawlei cung hi khuah khat lawng te a ṭhatnak le chiatnak lawng te hin kan um tinak kha a vun langhter duhmi si. A zei set kha a kan cawi a kan lak ti kha si lo. Kha a si natein hika hin Bible nih fiang tein a vun chimmi cu zeidah si ti si ahcun Cu caan ah cun mi pahnih lo ah rian an ṭuanmi hna lakah khan pakhat cu kalpi a si lai, pakhat cu nganh ta a si lai. Nu pahnih sum a sumi hna lakah pakhat cu kalpi a si lai, pakhat cu nganhtak a si lai. Kha a si ahcun nganhtakmi maw van a kai ding maw si asilole lakmi dah van a kai lai? Oh, mah kha kha kan buaimi cu si. Kha asinain Bible nih fiang ka rau in a ka hin a kan chimmi cu zei si ti si ahcun Noah buanchukcho lio bantuk kha a si lai ee a ti. Kha a si ahcun Noah buanchukcho lio ah khan ahodah nganh ta kan si? Noah le a chungkhar. Ahodah fenhmi kalpimi kha ahodah an si? Pathian bia a zum lomi pawl, Noah bia a zum lomi pawl khan si cu. Cucaah cun hika hin Bible nih fiang tein a kan chimmi cu nganhtakmi cu Noah le a chungkhar an si i fenhmi cu Pathian bia a zum lomi pawl kha an si ee a ti. Cuka cun kuat khat te ngan pali me lei sari chungah cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa van i hung ton awkah pumh kan si dih lai. Pumh pumh timi cu hmunkhat te i chiahmi hmunkhat te i pakhat khat hmun ah kal ding i khonmi phun kan si. Cucaah cun ahodah an si? Noah le a chungkhar kha pumhmi nganhtakmi cu an si. Hihi Bible nih Noah tilian lio bantuk, Noah buanchukcho lio bantuk a si lai a ti caah hin pumhmi kha hika hin Noah nih Noah le chungkhar khan si caah hin pumhmi hi Pathian sinah a kal dingmi cun fenhmi hi biaceihnak hmun i kalpi dingmi an si ti kha hi Bible ning in vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun vawlei ah hin atu hi Khrihfabu pakhat te kan um. Hmunkhat te kan i pum hna. Sihmanhsehlaw pumhmi kan um lai, fenhmi kan um te lai. Rian kan ṭuanṭi hna company ah pumhmi kan um lai, kalpimi an um lai. Chungkhar ah rawl kan ei ṭi hna, pumhmi kan um lai, kalpimi kan um te lai. Vawlei cung cu mah cucun a si dih. A si dih. Hlaphuah thiam Larry Norman nih hitihin hla phuah. Nu le va kha ihkhun pakhat te ah an itṭi. An nu nih thawngpang a theih i khua a hun zoh cu a vapa cu a um ti lo ee. A vun pehmi cu kannih cu ready tein um ko hna u sih. Kannih cu ready tein um ko hna u sih. A vun ṭial ṭhan, mi pahnih cu tlang ah an kai ṭi, sihmanhsehlaw pakhat cu a um ti lo. Pakhat cu a dir bu in a tantak ko. Kannih cu ready tein um ko hna u sih. Zeitik caan paoh ah i kaltak, zeitik caan paoh ah tlautak khawh kan si vawlei hi. Jesuh Khrih a rat kan muin atu kan nun lio ah kan hmuh lo hmanh ah thaizing kip tu ah kan nunnak hi zeidah lawh ho hmanh kan hal ko lo. Billy Graham bia an hal i nihin nan i donghnak siseh law zeidah na tuah lai an ti. Billy Graham na timi hna cu Nifate ka tuah kel pengmi thil ka tuah peng ko lai te. Ngaihchihnak zeihmanh um lo. An hin kan i donghnak siseh law thla ka cam lai kan i donghnak siseh law cuti na Bible ka rel lai ti um lo. Nifate a tuah kelmi kha ka tuah ko lai a ti. Nifate a ready peng tinak si cu. Matthew Henry a ti ve mi cu nihin hi kan i donghnak ni a si tiah na nunnak hi hmang law a ti. Rian na ṭuan zongah, motor na mong zongah, khoika hmun na um zongah nihin hi ka donghnak vawlei caan ka hman ni te a si timi lungput te he na nunnak hmang law te a biapi tuk. India Prime Minister nu nih a tar ve cang tikah a timi cu John F Kennedy hika US ram president a rak nun lio a nawh lio te kha si ko. Ka thih tikah hin US President John F Kennedy nih hin ka ruak cungah bia chim te seh tiah a cah tak hna ti si. Sihmanhsehlaw John F Kennedy tu kha a thi hmasa i kha tarnu tu nih khan John F Kennedy ruak cungah khan bia a chim. U le nau hna, kan nawh ruang hin saupi kan nung lai ti awk ṭha lo. Kan kum a nawh ruangah hin kei cu sau deuh ka nung lai ti awk kan ṭha lo. Atu i kan chin hi zoh hmanh u hi kum 50 kan phan ti lo hi kan thi thluahmah zawtnak ṭha lo si ding lo pakhat hmanh kan um lo. A ching mazui in a thi kho dingmi lawngte kan si. Cucaah cun zeidah hau? Be ready, ready tein um peng kan hau. Zeitik caan paoh ah ka nunnak Bawipa nih a ka lak zongah ka ready peng timi he nifa kan nunnak hman hi a rak biapi taktak ti kha chim ka duhmi si. A donghnak lei kan vun kal lai. Make sure that you are ready. Na 42 in 44 nak kha kan vun donghter lai e. Cucaah nan Bawipa a rat lai ni nan hngalh lo caah ralring tein um u. Hihi philh hlah u. Inn ngeitu nih mifir a rat lai caan kha hngal seh law hngilh lo tein a rak um hnga i mifir kha a inn chungah a luhter hnga lo. Cu ruangah cun nannih zong timhcia tein um zungzal nan um zungzal awk a si. Zeicahtiah mi fapa cu nan i rin lo caan ah khin a ra ko lai. Nan i ready lo caan ah khan a ra lai ti kha si. Mifir nih hin zeitik hmanh ah chun lai paling ah thil an fir bal lo. Mi zapi hmai ah inn an bauh bal lo. Kha bantuk minung cu mifir an si lo, dami an si cu. Mifir nih zeitik caan paoh ah zeitik caan hmanh ah thil an fir tikah appointment an la hmasa bal lo. Si lo maw? Kha cutik ni cutik caan nazi cu zet theng te ah nan inn ka rak lut te lai kha tiah mifir nih appointment kan la seh ca. Thingtan in kan rak bawh lai i a rat hlan kha a ngai lai. Teo a ngaihchih tuk lai, kan ṭhuat lai, thi deng lai cu. Asinain Jesuh Khrih a rat lai ah hin cun mifir bantuk si lai te. Appointment zong hi a kan pe lai lo, zeihmanh hi a kan theihtermi thil a um lai lo. Sihmanhsehlaw mifir nih thil a fir tikah plan a ngei cu. Zeitik ah khin dah an i ready lo bik i zeitik caan ah ka luh khin dah an thil umnak a khan neya caan ṭha a si lai ti hi plan a suai dih. Nazi ṭem a ni le caan kha fiang ten a hngalh dih. Pathian nih hin a fapa Jesuh Khrih vawlei a rat ṭhan lai tikah hin plan a ngeih dih. Zeitik ni le caan si zong hi a hngalh dih, a theih dih. Cu a kan chimhmi cu an i ready lo kar a si te lai a ti. Nihin ni ah sign tunai ka chim bantukin kan pawng kan kam ah sign a khat sihmanhsehlaw kan i ready lo cu. Kan i ready lo cu atu ah hin a vawlei caan a dong lai tiah atu i a vawlei caan dong lai ka ti cu Jesuh Khrih a ra ṭhan lai tiah kan ti tikah hin cheukhat kan thinlung chungah cun kan va chuak lai a dih ko lai. Cucu kan si cu. Cucu Bible nih fiang tein a kan chimh ciami si. Noah buan chukcho bantuk a si lai ee. Cucaah cun ready tein um u law. Mifir kha appointment la cia loin a rat lai caah khan zan zong a thaw tein i hngilh awk a ṭha lo, kan innka ṭha maw ṭha lo, kan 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 fan hna ṭha tein kan kulh maw kulh lo, zeitindah a rat tikah ka theih khawh lai tiah fimhring tein hngilh lo tein um ding hi ready tein um ding hi Bible nih a kan chimhmi si. Bible nih hin a kan cawnpiakmi si. Nihin ah hin vawlei ah hin kan pil kan pil, vawlei nih a kan dawh a kan dawh i ready nak caan kan ngei lo, kan busy tuk i kan ready kho lai lo he. Kan busy tuk. Ready caan kan ngei lo. Cu ready lo lio te cun ka ra lai ti. Cucaah cun u le nau hna, zeitindah kan ready lai? Number one, know Jesus. Trust him as your savior. Jesuh Khrih hi ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah nihin ah a zum rih lomi kan um sual a si ahcun fenhmi ah kan i tel sual nak hnga lo Jesuh Khrih kha ṭha tein ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah cohlang hna u sih. Jesuh Khrih lawngpi chungah hin kan chungkhar tein kan Khrihfabu tein tling tein lut hna u sih. Number 2, know the sign, keep watch and be prepared. Kan pawngkam i a cang cuahmah mi Pathian nih sign a kan piahmi, Pathian nih Jesuh Khrih nih a rat ṭhan lai tikah zeidah a cang lai timi te a cang cuahmah cang i kan hmuh cuahmah i kan theih cuahmah i a za cang hi leng ah zei sign dah kan hau ti. Cucaah cun timhcia tein um hna u sih. Cucu nihin ah atu kum chung Jesuh Khrih nih ka ra zau lai a ti tikah hin timhcia tein kan umnak dingah hin kan dihlak te Bawipa nih thar in thlaw kan chuah ko seh.